खुलुमका रांसोनि लुकुरक आं रकि मुरासिं रिसेन्टलि ससियेल मीडिया नि बिसिंगथि chung kaisa controversy kasoi phemani nukha abo wngkha BJP party ni ongoi chini teprasa kisu artist eba kheba influencers rokno paid promotion khairmani eba khe rang roinai BJP party ni mungoi campaign khairmani buskangni ADC chongbari na rugui hingke aro ang sanani musungo artist rokni professional choices tongo abo karibo professional political personal matters rok abo kaisa alada pheba ang aro thanglia tini ang saklaina musungmanke o video khaimane kaisa reason abo wngkha chung ang bubagrano logeri tongmani hai kwbangma tiprasa artist eba juda profession ni borok rok bubagrano hamjago bubagrani wansumung rokno chajago tei dophani kahamni bagini samung khai tongo eba musungui tongo support khai tongo hingke o jagao chung bwkha wansogui ba silent support khainai tongyawi buskango phaiyi public o eba social media o phaiyi nung khoroksa actor ongoi mano khoroksa singer ongoi mano khoroksa social media influencer ongoi mano eba kha business personality ongoi mano haya kheba nung khoroksa jekono common individual pho ongoi mano ang joto ni thani no ani kaisa koimung tongnai tipra mota party eba bubagarani tuiduljak bodol chini asuk national party roni hai rang kwrui je rang bai chung artist rokno rang roine paid promotion khainani amte hai chini sojog kwrui haini bagui chung je borok rok bwkha bai musungo borokno ang request khainai je norok mungsa rang nayawi no norokni yago smartphone eba jekono camera jeta available tongmani a camera bai video khaidi norokni je musungmani bubagarana support khaina musungmani okokno sadi buskangni ADC chongbario bubagarano loge roinai thansani mario nung nini boot runai okokno saklai kaisa reel eba ke short video clip sanaminai pirdi khana salsa jora tongo 12 tariko election hingkangke jesuk tati mansak joto ani ang khoroksa artist community borok onginai okokno sawo jotono norok jani kaisa video yakari runa nongtho aro tei kaisa norok khaimano noroni video ni bisingtwi caption tonidi #ADC election 2026 #bubagra #thansa #TMP asungno hambai khulumka